Kwathu si pa dziko, ndingopitilira, ndadzikundikira wochuma kumwambako, ngelo wakodola pakhomo la mwamba, ndipo dziko lapa sisindiyesa kwathu. Mbuye wanga ndinu bwenzi langa ndithu, ndichitenji poti kumwamba ndi kwathu? Ngelo wakodola pakhomo la mwamba, ndipo dziko lapa sisindiyesa kwathu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 18 October 2023, subtopic: kufunikira kwa malo. Mwana Mulungu, dzulo tinali pano, timanena kuti mzimu wolekerera. Believer, tasekerera zinthu zosayenera. Yakobo adalekerera kukayandikana ndi dziyanthu dzoyipa. Yakobo adalekerera kukadzisakaniza ndi Ahivi, mbumba ya Sekemu. Dina adalekerera, adasekerera eti nkuchoka pamudzi pawo nkumanena kuti ndikupita koyenda, and nkukadziphatikiza ndi dzadzimayi dzoyendayenda, dzadzimayi dza Msekemu. And dzotsatira zake, mnyamata dzina lake Sekemu adamuona. Baibulo linakuti adamgwiririra, adamgwiririra, adasekerera. Dina adasekerera, sakadakuwa, sukadatha kuthawa. Dina, bwanji wayanjana ndi azimayi wopenga? Bwanji ukuyanjana ndi azimayi wovulavula? Bwanji ukuyenda ndi azibambo zopenga? Bwanji wadzisakanisa, believer, ndi anthu osaopa Jehova? Why? Adasekerera. Dzulo timanena pano, zinthu zina zikuchitika m'matchalichimo tidadzisekerera, tidadzisekera. Kuyang'ana praising team mene avalira, mene avalira, ati chizungu, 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 chizungu. Kodi nchizungu pamaso pa Mulungu? Chizungu, Mpaka nakuonetsa zovala zamkati, dzovalanso dzadzifupi kwambiri. Tidadzisekerera, tidadzisekerera. Ndiye nthungululu zake zikamamenyeta m'manja, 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 palibe kwakhazika pansi. Tidasekerera zinthu, tidadzilekerera. And mzimu olekerera zinthu umaonongetsa katundu. Mzimu olekerera zinthu zimapangisa kuti Mulungu akuchokereni. Mzimu olekerera ndi mzimu oyipa. Ndikunena ndi wina, kodi simudalekerere pa ana anu? Atsogoleri, simudalekerere ku ministry yanu? Mwadzilekerera zina. Atikanena achoka, tikanena tiakhumudwisa. Mufuna kuti mwasangalase anthu koma Mulungu akhumudwe? Kulekerera, mzimu wolekerera. Ndi akuti atamgwiririra Dina, adapita kauza bambo ake kuti mupite, mupite mukawuze pakhale ubale, ndingomtengeratu ndi iwo iwonso akafuna akazi a mdziko munonso atenge, ndikuti Ayuda akhoza kukwatirana ndi amitundu. Ndi zimeneru adapanga Hamori ndi mwana wake, eti mpaka na chimdala kupitadi kukakumana ndi Yakobo, pakhale ubale. Ana akazi athu akhoza kukwatidwa ndi inu, ana akazi a inu akwatidwenso ndife. Ndi Yakobo akuti ana anga ali kubusa, dikirira. Ana atamva kubusa, mtima udawawa, adapwetekedwa mtima, adakwiya, adanyanyala, zidawawawa. No, nzosatheka mulongo wathu Dina kuchitidwa chipongwe. Nkosatheka Dina kugonedwa ndi mnyamata usaumbalidwa. No, adafika ndi mtima uwawa, mtima upweteka, ukuwawa mtima Simeoni, mtima udapweteka Levi. Muyang'ana mulongo wawo agwiriridwa, unamwali watha. Zidziwawa, zidziwawa, zidziwawa tikamaona intercessor zathu atachitidwa chipongwe. Mtima udziwawa, mtima udziwawa, udziwawa. Pena nkumakhudzika kuti ayi, ayi, ndi wakwaya nzathuyu, koma mamuna amene afuna kwatirane naye. Mtima udziwawa, udziwa zinthu zina zikumvetsa chisoni. Manena pano dzulo kuti aa, zikumadabwisa kwambiri, zikudabwisa, zikudabwisa, zikudabwisa. Ati mamuna amene akwatana naye uja, chibadwe chake sadapondepo kale ntchalichi, ndi day one kuponda ntchalichimo chifukwa chokwati. Ndefunso timanena kuti dzulo, adzapondamonso ntchalichi kapena adangobwerera ukwatiwo? Simweni anati no, Dina sangakwatirane ndi Sekemu. Ayi, ayi, zosatheka. Ndikunena ndi Adina angati amene agwiriridwa? Ndikunena ndi Adina angati amene chamanyazi chachitikira? Ndikunena ndi Adina angati amene zinthu zawo zaipa? Ndi makolo angati amene akunena kuti mwana wanga mwandiyipitsira? Ndimakonda kunena pano nthawi zina, muli milandu m'makhotimo, andiyipitsira mwana wanga, andichimwisira mwana wanga. Pano timanena kuti mwana wanuyo achimwa, osati wina anchimwisa, Koma achimwa. Ah, mungandipasire mwana wanga mwampasa mimba? Ayi, koma mwana wanu apita kaitenga mimba, apita katenga mimba ekha. Adalekelera Dina kuchoka pa nyumba pawo ndi kukayanjana ndi adzimayi oyendayenda. Sekemu pompenya anaganiza kuti nayenso ndi hule, adayenda ekha kuchoka kwawo kupita kwa azimayi a mdzikomo. Anyamata ataona mdzikomo adati aa, kani ngophweka chonchi. Adayenda ekha, adalekerera kuvala ngati a mdzikomo. Anaona Ahivi adati aa, kani nayenso amaonesa ntchafu. Poyamba nkachita kumuopa kuti i ndi Ayuda, koma ekha adachoka kwawo kadziphatikize ndi akazi a mdzikomo. Sekemu adapeza mpata, Dina adalekerera, adalekerera. Mwana wanu achimwa, mwana wanu ekha adziyipitsa, mwana wanu aitenga mimba, osati mwandipasira mwana mimba, mwana mpaka nakukhoti mwana wanga mwana. Iyayi, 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 mwana wanu aitenga mimba, mwana wanu ekha achimwa, mwana wanu ekha phada. Ndi angati muli kwa mafumu pano? Pokhapokha akhale kuti achita kugwiriridwa, chabwino, koma mimba yangopezeka mimba kwa iye, mwana wanga mwandichimwisira, mwana wanga simukudziwa kuti afuna apite ku koleji, mwana wanga, mwana wanga. Anchimwisa nda ekha uyu, adalawa zosalawidwa ekha, adaitenga mimba ili phi ekha, ekha, ekha adzichimwisa ekha. Adalekerera, adasekerera, adansekerera mamuna kudzamgwira sketi iye ali chete, adansekerera mamuna kugwira bere yake iye ali chete. Maso ache aja tondoviro, chivoisi take kadamveka motsika, inu, inu. Adasekerera, adasekerera, adasekerera mpaka nadagona ekha pansi, mimba ili pwi, adasekerera. Chinzimu chimenechi chaononga tsogolo la ana, chinzimu chosekerera, chinzimu chosekerera. Kodi ukunsekerera na mandevuyi, ukunsekerera njala mchunoyi, akuonongera sukulu? Ukunsekerera uyu akuthesera, akuchosera unamwali. Kodi ukunsekerera akuonongera banja lako? Ambiri chifukwa cha mzimu wosekerera zinthu zoyipa, banja idatha, banja idatha. Akulira pano. Chinzimu cholekerera, chinzimu cholekerera. Ana mudalekerera, ana anubereka akukuvutani kopya kulekerera, kulekerera. Mudalekerera, mudalekerera zinthu. Ambuye atithandize. Believer, tipite kukatundu amene tili naye lero, tiwerenge mawu a Mulungu. Genesis chapter number 35, Genesis chapter 35, tikuwerenga verse number 1, mavesi ochepa chabe paja, believer. Genesis sitikumapaza kwenekwene. Mawu otsogolera: Yakobo amanga ku Beteli. Verse number 1: Ndipo Mulungu anati kwa Yakobo, "Nyamuka nukwere kunka ku Beteli, nukhale kumeneko, nundimangire kumeneko guwa la nsembe la Mulungu amene anaonekera kwa iwe pamene unathawa ku nkhope ya Esau m'bale wako." Tibakira ima pamenepa. Baibulo ikunena kuti Yakobo amanga ku Beteli. Mulungu aulankhula ndi Yakobo mwapadera. Believer, saiwale, tikunena zakufunikira kwa malo, ndi topic ya lero. Mwana Mulungu, malo ngofunikira. Ndi topic yapadera yoti tikhoza kukambirana pafupifupi miyezi 2 olo miyezi 3, 90 days, zakufunikira kwa malo. Ndikufuna kuti ndichite kuiyomba mkora. Believer, malo ngofunika, malo ngofunika. Kodi pali malo ena ukamakhala malo, thupi yakoyi kuchita salala chifukwa cha malo. Pali malo ena umachita kuuma kwa malo, malo, malo. Yakobo ali umu Sekemu, dzidamvura mwana ake adatenga mimba. Yakobo ali msekemu, dzidamvura mwana wake adagwiriridwa. Yakobo ali msekemu, Simeoni ndi Levi adapha kwanthu. Yakobo ali msekemu, mtendere wa mumtima, chapter 34, taona kuzunzika, mtima kusowa mtendere, andipha anthuwa. Mwachitiranji zimenezi Simeoni? Ife ndife anthu owerengeka, moyo wanga ukhala bwanji? Ndafa ine, changa ndilibe pano, palibe chochita. Malo alipo, malo ena umangodandaula, umangodandaula, umangodandaula. Malo ena, believer, alipo ndi malo a misozi, malo ongolira, malo ongolira, kumangolira, kumangolira, palibepo chimwemwe koma kumangolira. Funso langa nkumati, mudafunsira kwa Mulungu? Adakuwuzani kuti mukhale pamenepa nda? Muli pamenepa chifukwa ninji? Mudakhala pamenepa, adakuwuzani ndani? Baibulo inena kuti Mulungu akumuonekera Yakobo, akunena kuti uchoke kuno upite Beteli. Mulungu anena kuti, "Yakobo, choka, samuka upite ku Beteli, kumeneko ukanimangire guwa la nsembe. Suimanga guwayi muno, aa, choka malo ano, pita Mbeteli. Choka malo ano, samuka iwe ndi akazako, choka malo ano, pita Mbeteli, kumeneko ndili nchochita nawe, kumeneko ndifuna ukandipembedze, kumeneko ndifuna ukamange guwa la nsembe, kumeneko utumiki wako ukakwera, kumeneko mdzodzo wako ukakwera, kumeneko ndikakuonekera, ndikakutetezera. Pita Mbeteli." Believer, Yakobo uyuyu akadapanda kumvera, malo mopita m'Beteli ndikupita kwake kwake kwa Afilisiti, akadafa pompo. Kuti kumavuto ena amene tikukumana nawowa, malo amene ife tili ndi malo amene tangokhala opanda vumbulutso. Kuteko tili malo amene Mulungu safuna tikhale pompo. Malo amakhoza kukuyamwa malo. Ndikunena ndi mayi wina, anali chinzimayi cha pemphero. Chinzimayi chikagwada kuti chichite ameni 2 hours, chinzimayi cholemekeza Jehova. Koma atangosintha malo kufika malo ena, adamuyamwa, adamuyamwa. Pemphero sikuthekanso, sala kudya sikukuthekanso. Malo amuyamwa, malo amuyamwa, amphera chauzimu malo. Believer, pali malo ena pemphero simatheka, simatheka pemphero. Ndangati akundivomereza: "Abusa, kale ine kale ninkadzuka pakati pa usiku kupemphera. Abusa, kale ine kale wiki sinkatha kusala kudya. Abusa, kale ine kale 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 ndikagwada 3 hours ndikupemphera. Kale ine kale kale ine." Lero adauma gwa, chapemphero chidatha. Malo ambiri ali msekemu mulibemo pemphero koma kudandaula. Ambiri ali msekemu akudandaula ana awo mimba zili phwi. Ambiri ali msekemu akudandaula kuchepa kwawo, kuti adani akhoza kuwaposa mphamvu. Jehova kuti, "Yakobo, choka malo ano. Kupembedza sikukuoneka pano. Choka malo ano, malo ano choke, ndikusonyeze upite Mbeteli, upite Mbeteli." Ndikunena ndi wina, Baibulo inkawerengedwa kale, koma pano sikuwerengedwanso. Malo, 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 mpata owerenga Baibulo kusowa, kusowa malo. Ndikunena ndi wina, undivomereza: "Busa, ineyo ndangofika pano mmene ndikudwalira." Ena tumatenda chifukwa cha malo amene muli. Mumakhala bwino kwambiri malo amene mudachoka. Funso nkumati, malo amene muliwo mudamvadi Mulungu akunena kuti mukhale pamenepo? Ena mudasamuka, malo amene muliwo ndi Mulungu? Ena mukudwaladwala foti malo amene muli ni malo okanganirana, and ena amene akukulodzani ndi anzanu, kuti pamenepo mumveko kupweteka kwambiri kuti ena abwere. Believer, pali malo ena ni malo ongolodzanalodzana. Maudindo ena atikamakwezana kuti abasi takukweza panopo, wachoka apa, wafika apa, naw udzikalowa nyumba iyi. And nyumba imene ukulowayo, according ndi udindo, imakhala nyumba ina yoyamwa mapemphero. Nyumba ina ndiye kuti ukangolowa umayamba kudwala nyumbamo, mtendere saupeza, mimba upweteka, msana upweteka, maso upweteka, khutu upweteka, tsitsi upweteka, mpaka naza chilichonse pathupi mangomva kuwawa, mtima kumangommenyamenya. Kupita kuchipatala, bwanja ti ali ndi BP, komanso ali ndi shuga, komanso ali ndi asthma, komanso ali ndi COVID. Malo amarenda marenda, malo odwaladwala, malo odwalika, palibepo mtendere. Ndimati ndinene, choka, pita Mbeteli, pita Mbeteli. Pafunika malo Mbeteli ukamanga guwa la nsembe, malo opembedza Yawe. Cho ukakhalabe ufa, ufapo pamenepo. Ndikunena ndi wina, kundivomereza: "Busa, ine ndiye pano ndikudwaladi." Pompo pompo mtendere simuupeza, simuupeza. Masiku amene pamwezi paja, masiku amene amakhala usama mankhwala akhoza kukhala 3. Masiku onse thupi yonse itadzadza Panado, kudusa naye apa, kuchita kumva Panado ekeka, Panado jamphumu bwanja ndeko moyo wake ngwa Panado, Panado, sakupuma, kudwala. Zina zindi malo, zina zindi malo, malo, malo. Muli ku Malawi kuno simumadwala chonchiya, simukudzidabwa. Ndikunena ndi ena. Ali ku South Africa chinkereni, angodwala. Believer kudziwa kuno anthu adwala, wangobula usiku wonse. Ah, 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 ah. Kuno munkadwala choncho. Dzinadzi ndi malo amene muli. Malo ena adanenerera ziwanda, adanenerera aliyense akadzabwera pano asadzakhale ndi mtendere, aliyense akadzabwera pano adzingodwaladwala, adzingotsegula m'mimba aliyense. Zimafunika kwambiri kumvetsera yawe. Kodi malo amenewa ndipite, ndisapite? Believer, ndikunena izi nzona. Wina adangobwera kuti mtumizeni ku Malawi. Fe Malawi kuno matenda onse aja adatha. Ankadwaladwala ku Mozambiki, atangobwerera ku Malawi pano matenda aja adayima kwi. Nkhondo zina zizakumtundu, nkhondo zina zinzadyabu kulimbana maudindo, nkhondo zina, ndikunena nkhondo zina zi, believer, Satana sakusangala. Malo amene muli ndi malo achiopsezo. Mulungu akumuwuza Yakobo, uchoke pano upite Beteli. Pano uchokepo ndipo kupita Beteli, ukamange guwa la nsembe. Mulungu amene adakuonekera iwe, ukuthawa m'bale wako, pita ukamangire guwa la nsembe. Adakana kumuwuza bwanji umange pompa? Ndikuti malo ngofune. Pali malo ena, believer, sungamangepo guwa. Kodi pali malo ena sungamange guwa? Kuti sidzimatheka kumanga guwa. Ukhoza kuimanga guwa yako guwayo Mulungu osapezekapo. Malo ena ngakhale upange business, believer, sumawina. Kuti kumango athamangira anthu malo, kudabwa kugulisa kwambiri mmamawa mpaka na madzulo, katundu wako akutha koma ndalama ulibe. Malo ndi ukamba dza malo. Malo ena umathandiza anthu kulemera, malo ena umathandiza anthu kulima, malo ena umathandiza anthu kwatukula, malo ena umadzitukula wekha. Malo. Muli bwanji doctor? Anesi nonse muli bwa? Apolisi muli bwa? Aziphunzitsi muli bwa? Pali malo ena kaya muli konko adachita kukutumizani kuti anesi mudzikagwira chipatala chakuti, mudzipemphera mukamanyamuka kuti Mulungu mutsagane naye. Malo moti mudzikabaya anthu majakiseni, mukangofikira kuti anesi anzanu kumangokubayani daily, mukudwala ndinuyo. Malo ena amafika kumalo kangofikira kukufako kumaloko. Banja takudabwera ndithu wamkulu wathu amene angokwezedwa kumene ndi angofika ndi chifuwa, mimba kutsegula, pano basi ali kuchipatala kumasiku ata amwalira. Malo. Mandivomereza, mphunzitsi wina zinkamuyendera kwambiri ali uko, atafika malo ena zosayenda. Malo ena adali opembedzesa, olemekeza Jehova, atakuchoka ku Malawi kulowa mdziko la eni. Mayi amene adali intercessor ku Malawi kuno, mukampeza kunja kwa dziko si intercessor koma ndi chinzimayi chibandubandu choyenda ndi dziko. Ansokoneza ndani? Malo achilendo, malo ngofunikira. Ena timatha kuchoka pa mkaka pathu kadzilowesa pa dzuwa. Mtumiki uja amene ankatumikira ku Malawi uja, atapita ku South Africa si mtumikinso, adziphatikiza ndi azimayi achikhosa. Pano ali ndi azimayi atatu. Mzimayi wina ngwaku Malawi koma adatenga wakutali kwambiri ndi boma lawo. Mzimayi wina adatenga wachikhosa, wina adatenga wachizimbabwe. Pano zolalikira zadatha. Ukamuyitana kunja komweko kuti mtsogoli muli bwanja, mati iwe ndikuombera, ndikuombera utsogoleri iwe ku Malawi kunoko zimenezo iwe usadzerekezenso kunditchula kuti muli bwanja tsogoleri, ndidzakugweba. Chagwa changwesa ninji? Malo. Ati kuno baba kuno iya kupemphera tikayamba tikafika ku Malawi, kupemphera tikayamba tikafika ku Malawi. Usamale kwambiri ndi malo amayamwa. Chautumiki chidatha chifukwa cha malo. Adakumana ndi zosaona malo. Adaona zimene sadazione chiyambire malo, adakumana nazo, adakumana nazo. Zidamuyamwa chaulaliki, zidamuyamwa chau intercessor, zidamuyamwa saliso mwakale malo. Wina sadakwatidwe ali kwawo, kanzimayi kapemphero, kanzimayi kolemekeza Mulungu, katangokwatidwa kupeza banja pano, kulemekeza Mulungu konse kudatha. Kuli kwa malo adamuyamwa, adakwatidwa ndi chibandubandu. Ndimati nnene, mvetserani Yawe. Yawe akati, "Pita Beteli, pita Beteli, pita Beteli, pita Beteli." Lero kuti apite kutchalichi, ntchito mangojomba pa mawiki 4 pamwezi, iye amapita mawiki 2, amapita mawiki. Ntchito tusamagwira Sundaynso, koma kuti apite kutchalichi kamangomvolesi. Malo adamuyamwa, malo adamuyamwa, malo adamuyamwa malo. Ambuye atithandize. Ndi angati akundivomereza kuti, "Abusa, sindili muchakale, malo andiyamwa"? Ndi angati akundivomereza, "Abusa, ndikudwala kopya, malo andidwazika"? Ndi angati akundivomereza, "Banja langa, banja langa, ine ndili ku Malawi amunangawa tinkagwirizana, koma titangobwera ku South Africa kuno mamuna wanga sanduka chibandubandu, mamuna wanga bwera ngati wachiwewe, mamuna wanga chikondi chakale chidatha"? Mudziwa malo ampangisa mamuna uyuyu aona zina zosaona. Malo ampangisa mamunayi usalemekezanso banja lake. Ndikunena pano ena adachoka kuno ngati banja, koma kunja alekana, aleka, aliyense ali single kwayekha kwayekha. Mamuna uja sakuchitanso zachikondi ni mkazi wake. Ah, ah. Akumana ni nkhoza, nkhoza oyera kwambiri, mikono, thupi yake yonse njakuda, adangoyeresa mikono ni nkhope. Believer, usanditsutsa, lipo azimayi amenewa mona ngati mzungu, koma ni nkhopeyo ndi mikonoyi. Pitani muone mwendo wake ndi mbondomo, black black, adangoyeresa mikono ndi nkhope. Zapangisa mabanja ena gwede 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 gwede. Mkazi wa ulemu amene adali wa mwambo olemekeza, mkazi wa Chingoni, wa Chisena, mkazi wa Chitonga, mkazi wa Chilomwe, wa Chichewa, wa Chitumbuka olemekeza, wa Chimalawi Malawi, arangopita kunja chifukwa cha malo, kaulemu konse kaja kadatha, kamwano kadalowa. Akudabwa agama, akudabwa banda, bwanji na phiri? Malo achitanenetsa zakumalawi, zakumalawi kuno tili out, tili kunja kwa dziko, tikuyenda kuyenda za dziko kuno, osati pano wina nditole, ndakana kukhala pansi pako. Malo, malo, malo. Ana ajabwa, ana aja bwanji akumverabe? Ana tasandukiratu ana. Malo, malo. Ndalama sizikugwirika, ulimi sukutheka, bizinesi sikutheka, ntchito sikuyenda, chilichonse chayima. Malo, kufunikira kwa malo. Pamene pali malo ena ukakhalapo kumangodzinenepera, dibwiri dibwiri, olo udya masamba, olo khobwe yomwe nsaula yomwe, kumangodabwa munthu ali dibwiri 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 dibwiri. Ah, ah, bwanji? Mtendere wa mumtima upezeka chifukwa cha malo amene ali. Ukamakhala mbereri umanenepa ngakhale udyera bonya. Ukamakhala mbereri umanenepa, ndalama yako nkumapezana ndi ina, ngakhale ukupalasa yakabaza, bizinesi yako yogulisa mtedza ukazinga nkumagulisa mayunitsi, koma nkumadya wani tusare ngakhale uli mbereri. Believer, malo, kandalama kochepa komweko kamasungika chifukwa cha malo. Wina kulandira mamiliyoni koma ngongole zilitho. Why? Malo, malo. Tisamale ndi malo. Mulungu akumuuza Yakobo, "Wamona mwana agwiridwa, kwakhala iwe kuno kuno kuno, kuna zinthu zoyipa zamaso piriwiri ndi ana eni." Malo, malo. Ena anu ana adali abwino kwambiri, pano amba uhule. Malo, ana ambagwiridwa. Malo. Mulungu akuti, "Choka, choka, choka kwa Sekemu kuno, choka upite Mbeteli ukamange guwa la nsembe. Ana ako zikhala zigawenga zopha anthu. Choka pano, ana ako azingogonedwa ndi Asekemu. Choka pano." Believer, malo ngofunika kwambiri. Ndimati ndikulankhule, kodi malo amene uliwo upeza mtendere? Mugwirizana ndi headmaster? Kodi mukugwirizana ndi apeyawo? Mukugwirizana ndi dokotalayo? Kodi mkulu wanu ku polisi, ku army, mugwirizana naye? Kodi mukugwirizana ndi general manager? Kodi palubale kapena palibe? Wina kuchita kulankhula ndo patsogolo pacho kuti, "Uona, uona, uona." Kufika pamalo bwanja wachiri wawo adafa. Malo ena ngangolodzana, mangolodzana. Ndimati ndinene, pemphera, Mulungu akupatse malo enieni kuti thupi lako, chauzimu chako, pemphero lako, mawu a Mulungu azikhala pa iwe, chikondi chako cha payawo chizikhala chachikulu kwambiri daily. Zimatheka chifukwa cha malo. Tisane pamene pabwa. Atate, mdzina la Yesu, tili malo wawa amene atiyamwa pemphero, malo amene achotsamo cha fasting, malo achotsa cha overnight, malo achotsa chowerenga mawu, malo atiyamwa cha uchiyero chachoka, malo atichosa pachonadi. Malo amene tili malo oyipa. Tionetsereni malo abwino. Akungotilodza, tikungodwaladwala, anathu sakulongosoka, mayiso sakukhoza, bizinesi sikuyendanso. Mulungu, tionetsereni Beteli wathu kuti chamkati chikakwere. Mdzina la Yesu woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.